nokuba luthi lungabi namisebenzi lufile ngokukokwabo. Yes. Verse 18. Yes. Wosuka omnye athi wena unokholo ke mna ndinemisebenzi. Yes. Ndibonise uyawuchomnye athi wena unokholo mna ndinemisebenzi. Yeah. Ndibonise ukholo lwakho olungenamisebenzi yakho. Nam ndokubonisa ngokwemisebenzi yam ukholo lwam. Okay. Verse 19. Wena uyakholwa ukuba uThixo mnye uyatyapha. Nazo iidemoni ziyakholwa zibe namanwele. Uyakholwa na uba uThixo mnye, uyakholwa uThixo ukhona. But the problem was that namademoni have the same belief ukuthi uThixo ukhona. Verse 20. Uyathanda na ukwazi mntundini ungento ukuba ukholo olu ingekho imisebenzi lufile. Ukholo olu ke ingekho imisebenzi lufile. Verse 21. uAbraham bawo wethu akagegelwanga na ngokusemisebenzini akumnikela uIsake unyana wakhe phezu kwesilingelelo. Uyabona ukuba ukholo lwalusebenzisana nemisebenzi yakhe lwenziwa lagqibelela ukholo ngokwasemisebenzini. Sazaliseka isibhalo esithi wakholwa ke uAbraham kuye uThixo. Ndicela nxa ixesha uze apha 26 ufundele ezabo esibelizwe. Verse number 26. Kuba kwanjengokuba umzimba ungekho kumoya ufile, ngokunjalo ukholo ingekho imisebenzi lufile nalo. Enkosi kakhulu ngahlala phansi. Hallelujah. Jesus. Semthandazo bangcwele. Ndiyabulela kakhulu Prophet of God uSibonile. Thank you so much egameni likaYesu. Ngokwale verse ka-26, if you will allow me to paraphrase it okanye nje ndishwankathele, xa isithi uba kanje ngangoko uba umphefumlo ungekho emzimbeni lo mzimba ufile, kunjalo ke nokholo nginamsebenzi ufile. If you allow me to paraphrase it so that ndikhawuleze ngihlale phansi, I will say works are to faith what breath is to the body. Repeat. Works are to faith. Imisebenzi ilento elukholweni uyiyo umphefumlo emzimbeni. Hey. Ne? Imisebenzi ilento ukholo, ilento elukholweni umphefumlo uyiyo emzimbeni. Ukanti befundile Hebrews chapter 11 verse 1. Bethenzela ngifundele ngoncoko umbambile. Yes, 11 verse 1. Yes, that. Ukukholwa ke ukuqiniseka ngezinto esinethemba lazo. Ukuqiniseka nangobukho bezinto esingaziboniyo. Cela iphinde ngokugqibela. Ukukholwa ke ukuqiniseka ngezinto esinethemba lazo. Ukuqiniseka nangobukho bezinto esingaziboniyo. Enkosi kakhulu mntwana. Phambi koba siye any further, singabashiya abanye because categories ezingafaniyo njengoba sihlangane apha. Sure. Bakhona abantu baku-entry level who are even lost of what is faith, of how to obtain faith, of whatsoever. But ndicela nje sikhawulela nohlobo sinyamezelane nina selikude senilapha kufutshane. Sicela sinyamezelane so that sincedisane. iBhayibhile ithi faith comes Sure. by hearing and hearing the word of God. Ukholo luyafika emntwini ngokuva ave indaba ezikumileyo ngoKristu.
there is no way you can have faith if you don't have information about yena. Ayibuzwa. Uthi uMaster Paulus apho kule nto ndikoda ithi faith comes by hearing. It's chapter 10, Romans. Uthi selethethile ukuthi umuntu ukholwa ngenhliziyo avume ngomlomo ukuze asindiswe. But kunezinto ezine-question mark, kune-sentences ezine-question mark ezilapha ezantsi. Uthi angakholwa njani engavanga? I don't know about you, but my conviction came through hearing. Don't know about you because that's fine. I don't know about you, but my conviction came through hearing. Hey. Lento ngokulithetha izwi empilweni yakho, uthetho ukuthetha kaThixo empilweni yakho, arevealwe uChrist, i-attributes zakhe, that he is God of integrity, he is God that is able. Ube khona i-conviction kuwe yokukholelwa kuye. Uba ungakhange uzive ezo zinto, uzothi xa uhlangana nezinto uphele endleleni. But as the prophet says that we are kept by the faith that even if I am in the midst of this situation, he is able to do exceedingly, abundantly and beyond. And you find rest in the Lord. Let me reference this. Oshedrick bangena enalo mentality yokuthi lo mlilo singena kuwo ayikokuthi kwakanamashi ayikokusukile ehlangani sobukhosi ayikoba his blessed God. Bangena bemas uba bangena nabani, but they had an understanding, as the Bible said, that there are times, there are seasons. Yobomi bethu bobuKristu, there are seasons apho uvele uvikhathakekho. It is only faith that will keep you. That even if I am here, he is God of integrity. Othe uzohamba nawe, othe akasoze kushiya, othe akasoze kuyekela. Ukhona. That's where the conviction helps. But if you are not convicted about who you are, I know what I'm talking about. In the journey of Christian life, ezona intsika zokubambelela zokuma kukumazi lokuhamba naye. Ngoba bazalwane, izinto ziyafika zona, kodwa if siyamazi, if we are convicted, uJames lithi iBhayibhile waba yi-believer okanye waba yi-Christian after the resurrection of Christ. Wazuzeka naye. Secondly, if you can read the book of James, sifumanisa ukuba he's very much concerned about the works. Because in the previous chapter 1, uthi sengathi bazalwane
dead. I want us, every one of us, to understand. Umzimba ofileyo can never be given a duty. Even if it's given a duty, it can do nothing. Umzimba isibukubuku somzimba esifileyo can never be given a duty because ufile. But if it happens, uba umuntu angaqondi okanye be-ignorant ayinike umsebenzi, it will be in vain. Ngoba umuntu ukwazi ukufunctiona ngiyabela bazalwane akukhona umphefumulo. Come, let's go to the creation. Ilibhayibheli uthi xa wambunga umuntu omdala wathi makafane nawo, but before athethe emntwini ukuba subdue and multiply, rule, wanikela adinge ukuthi afake imphefumulo emntwini. Because he had an understanding ukuthi if ndingathetha lesibhukubuku awutshoni la. Bazalwane, faith without action. Simthukile uThixo in our generations. Samthuka emasibangcwele ngothis. Because it is not only about. Simthukile uThixo. Sakhathekho. Kanti izinto beziwele esibhukubukwini somzimba. Sihambile sahambe endleleni sadinwa, satha ikholeti intsindiso besikhathwa ngenxa yokuba there was no breath, bekungekho misebenzi emkholweni. Faith without works is what? Is dead. Into efuna uliswe ngapha. Because nangoku uvele uya. Uvele uya. Because it is not independent. Ikhawulekile. Uthanda ngapha ngabuya. Uthanda ngapha. Because isisibhukubuku khona wakho. Abanye tata kade kuthetha noThixo kuthetha abantu kodwa uyonto wena uyophelele endaweni. But because of his faith yakhe, isisibhukubuku naye wasibona ngeyonto, waze wabana nento zamehleleyo. What indeed I am nothing. Make sure that your faith is alive. The sign of having your faith alive, ukubonakala ngathi ungemisebenzi bazalwane. Uvile wenzani? Uvile wenzani? Uthethiwe wenzeni? Ushunyayelwe wenzeni? Imisebenzi. Uthi James Phaphezulu, wena uzothonyelwa kanibonisa imisebenzi onembonisa ukholo. Uthi kodwa ke mnake ndizakufezela ukholo, but ukholo olungazimelanga, ukholo olungazihambeliyo, ukholo olunemisebenzi. Ushunyayelwe kudala tata sashunyayelwe, but isenzele. Then I pray was very powerful. Thank you, Lord. What is that time? That time. Let me confirm my statement. Utata ufunda kwi-Hebrews, ucacisa ngokholo. Ngosingatyeni ucacisile ukholo. But kune-verses yata ezichukumisayo. From verse 7, zithi, by faith Noah
Aye, dear. Ifesi function. Aye. By faith, Abraham. Ifesi function. Okay, let me do this. It is by faith Noah. Wakanku. Yeah. Akubefi. Yeah. Sure. Wakhona ukuthi nokubenyana uyeza. Uyakani khona live. Wakhona ukuthi khona into ezayo. Wakhingana. Uyakani khona khapaza. What the be? By faith. Wakubefi. Yeah. Ibabile Abraham. Wakubefi. Abraham akubefile wanikela konyana wakhe as a living sacrifice. Akubefile. But there is an act of Abraham that I love the most about this chapter. Little Bible, Abraham ukhalile kuThixo. It's chapter 15. Wakhala kuThixo wasibeka uba yena kananzala endiyaluphayo. And look at God. Little Bible uThixo wamthembisa. What out of you nations zizaphuma. Utshate kamina yonyana. Uthatha nge-nations. Ibe yintonto ngokangcinayo. God. Ukuzinto zidisqualify ayiba makabe nations. Umdala. Uma umdala. Yena kanamdala kwasikakho khona. But iministry out of you nations. Sengathi ngathi kusuka ikhona inqwelo. Esuka from chapter 15 to chapter 21. Igama lalo lukhona. Ikhona inqwelo esuka sethembisela siwa kuThixo. Eya ekufumana into ayithenjwa kuThixo. Igama lalo lukhona. Iqole ke ngokwithi verse 6 11 Hebrews. Kungekho khona kunabumkholisi. Meaning this is compulsory. Asina choice ukuthi mna. Asina excuse. But if we call ourselves wavayo nje wenzani. Wavayo nje wenzani. Khona into Philippians. Next week. Awuvisho bese uguquka sowa. Ikhona into Philippians. I love what James did in this verse. Akaseparate against akasenza sisters or brothers or friends. But uyenza ukuthi ukholo olungena misebeni, which is inside of your faith. Inside of your faith. Ngoba ikhona inqwelo othathayo ikusuke sisethembiseni. Ngoba izethembiso zikaThixo zifika kumqwebeni. Uthe waka. Kumqwebe lithi intombi ina 12 uThixo athethe phezu kwayo athi you will marry a man of God. Ayikhamina ngomabeleka ini ngama prophet ayikhathi ngibisi. But when I've learned about faith, it is a transport to God. Yasifuna. Thina bafika ntoni?
uthini. Uthethe le yenzekayo kodwa uthethe isethembiso ngoba usana apho uyadlula ukhona ubheka khona. Iproblem yethu ke abantu abatsha baseCape Town sithatha izethembiso zikaThixo sizigoqe sizifuye sizifake phansi kwetafile sihambe siyimiqwe bethu sifike izinto left and right. Nasi sethembiso. Yaqinisa. Sifike izinto emerekethi sifike izinto ebethethile uThixo usifake phansi kwetafile udibane nemeko ungumqwe bethu unguwe nje faith without action is dead. Uthi akusiza ntoni uthi unokholo kodwa imisebenzi ayitsho. When you are actually you are protesting hayi mna ndinokholo. Because look, James in this book unengxaki naloo nto. Even with love I have love but imisebenzi imisebenzi le ayitsho. I have peace in the Lord but comes peace imisebenzi iphike. Uzolungisa loo nto James akwilizweni labakholwayo uthi sengathi ingaphela ke ngoku le nto yoba ezi zinto sizithethe kodwa masizenzeni. Uthi ingathuthi mama ingasungandixeleli qale ndibone ngemisebenzi ukuthi lo uyakholwa. Ingasungandixeleli kodwa ndibone ngemisebenzi ukuthi lo unokholo. Ibe nzima mshoyo indeed unokholo lo mzalwane. Ungaphilula ifosicacisa kodwa imisebenzi yakho kuthiwe kuthiwa indeed uyakholwa lo mzalwane. Breaking down the things when we take on James up. The woman with the issue of blood. We summarize. You summarize the Bible of James chapter 2, verse 26. We are in Bible so I make it. Because this is Bible. I will see the report about Jesus. I will feel akuba efile kaluphinda manasanyanga akuba efile ngendoda kuthiwa nguYesu Kristu ngemisebenzi yakhe wathi lithi iBhayibhile wathi impiliso yakhe isesiqumbeleni wengubo yakhe ukukhululeka kwakhe kusequmbeleni wengubo yakhe.
Jairus. Therefore, he is already on duty. Zonke ezo zinto zilapha engqondweni. Ariphinde because ifuna udlale lento that is hindering you. Ukuthi ufikelele. Qala ikhasi eli. Wayeyinqaphi. Kwakungafunekanga. Okwesibili bazalwane. uYesu lo wayepheka kwaNtata uJairus. Kodwa lithi iBhayibheli okwesithathu abafundi bakaYesu babemngqangile. Kwakungekho ndawo anothi xa ibona athi ubona isandla sakhe. Meaning kwakukho into ebhalileyo athi le imeko it is beyond repairs. Le imeko can never be fixed. Le imeko nibala ngayo yibeke. Suphazamisa abantu bayakhonza. But it is iBhayibheli because wayefile. Therefore one call ukuthi impilo yami iphaya. Lithi iBhayibheli wathi divest zonke izinto zoba akwazi ukuya kwaJairus untana. But what I will do ndizawuya emququmphelweni wengubo yakhe. Ngoba impilo yawo ayikho sekulindele endlini, ayikho sekumele phakathi kwababa, kodwa impilo yawo isemququmphelweni wengubo yakhe. Therefore let me not be found anywhere, even if it costs me to be rejected, even if it costs me ukuthi ngilahlwe ngabantu. Manifikelele kule ndawo where my healing is. Sengathi kungavuka uhlobo labazalwane oluthi ngekhaya khona lwabo mabalahleka balahlekayo ngoba yami impiliso ikuYesu. Sengathi kungavuka uhlobo labazalwane abathi bakuthiwa ngiyazigada ngiyazigada kodwa ndisukela ngoba yami impiliso let your faith live. I perform the call among the unbelievers. Makamfumane chance yokuthi uthethe. Even in the staff room, ungafumana chance yokuthi uthethe. Even we continue esikolweni imisebenzi ungafumana chance yokuthi uthethe. Fana noPetros uthi umuntu lo uyakhona. Ngoba bazalwane, not everyone. So if we are only speaking, we are delaying those. Let us begin. Unowa wakhinga nawe because of faith. Abraham waphuma waya kulizwe angalaziyo. Engayikwanga nemathileni, engayikwanga nantoni, kodwa ehamba nesethembiso. Sarah had to believe and receive a mother to conceive. All those people had works. Uphuma kumsebenzi uyakholwa. Nto yenzayo ebonakalisa uyakholwa. Let me read this before ndihlale phansi. Between the promise of God and the manifestation of the promise of God to Abraham, kwakukhona iminyaka. I-problem yethu sifuna instant miracles. Sifuna instant things ngabantu be-microwave. Thixo uyawunika umsebenzi, Thixo upha umsebenzi. Then uba unikwanga uyabuya uyomthuka. Kanti there is a place called the spirit realm. Apho izinto zethu zihlala khona. Zibe zikhululiwa zona nguThixo. Mhlawumbe wayikhulula 2006. There are so many reasons ke zihlala phaa. Either you are not ready for what God has released, or
loo nto. But kudingeka imehlo livula amehlo. Li-adapthe ilayithi lizise. Utsho wena ngomlomo wakho ukuthi kusemini ngoku. Umzimba uyazi uba kukho into engcolayo. Until iindlebe zivule. Zithi there is a noise. Ubona umzimba u-restless. There is a communication everyone. In between the spirit realm and the people. There is a communication. Ukhona i-network elukhona. These people bakavuya bengekasibambe sazinto. Ngoba i-network ayisithi sikhona. Ukhona la isithi sikhona. Athi uDavide